buik. Oi sationg bulan Muharram nan diadokan. Oi sationg bulan Muharram nan diadokan. Urang nan datang mangkalia bacan dosa muik. Oi gadang ketek tuo mudon dah ketinggalan. Oi gadang ketek tuo mudon dah ketinggalan. Adai menurun sarang mendaki di Minang. Oi baitu bana sejarah nan mengatakan. Oi baitu bana sejarah nan mengatakan. Asam mulonyo agama Islam berkembang. Oi Syekh Burhanuddin dulunya nan menyebarkan. Oi Syekh Burhanuddin dulunya nan menyebarkan. Jika kita menyebut tentang kemajuan, oi setiap tahun pembangunan makin nyata. Oi setiap tahun pembangunan makin nyata. Bertambah banyak oi tak jadi